Sebelum ikannya makan, kita tak makan dulu ya. Ingat Mas Bro, bahagia itu sederhana. Enak kan makan di hutan. Mantap. Nah itu spotnya Mas Bro. Spot buat mancing hari ini. Makanannya adang. Duduk loh dek sini. Sini loh, nah sini berdua. Ini berdiri gitu. Makannya enak. Memang bulu-bulu sini. Jangan ikan terus yang mau kau kasih makan. Oke, guys, ini umpannya guys. Umpannya ini pelet 781. Nah kalau yang ini sentrat, karena cerita masyarakat di Jambraman ini di bagian atas hulu sana ada ternak ayam, jadi biasanya makannya pakai sentrat 611. Bagaimana keseruannya, simak ya. Nah ini saya menggunakan joran tekek. Ukuran mata pancingnya itu 0,5. Mudah-mudahan dapat, biarpun kecil-kecil yang penting hiburannya. Sobat Pekso yang hobi mancing silahkan merapat Dan merapat ya guys. Nah ini mumpung anak saya ini lagi masa liburan, tekek saya ini kurang lebih 3 meteran. Wih dapet, sini strike Mas Bro. Nah ikannya modelnya seperti ini ya. Ini namanya ikan wader. Alah, Masya Allah, ibu Mas Bro. Nah ini ikannya. Nah ini jenis ikannya tuh kayak gini, wader. Kecil-kecil. Strike lagi Mas Bro. Memang ini rajanya wader apa ya anak saya ini. Strike lagi Mas Bro. Ikannya kelaparan, baru monster Mas Bro. Monsternya mater ya kayak gini. Nah. Berapa jari ini ya? 1 jari. Aduh. Nah, gak apa-apa. Ini digoreng kemeripik nih. Saya belum narik Mas Bro. Nah, kita coba langsung umpannya. Ini umpan andalan ini. Pelet 781. Ini agak enak lengket ya. Kita lempar Mas Bro. Mas Bro.
strike terus ini anak saya nih. Wah, hebat Mas Bro. Nih. Wah, aduh, saya nariknya cuma ikan begini sobat. Aduh, kecil sekali ikannya, tapi nggak apa-apa. Ya mantap, lapar ikannya, dapat lagi Mas Bro. Strike bertubi-tubi. Waduh, narik lagi ya. Narik lagi bosku. Narik lagi. Ini wader apa tuh? Oh ini wader pari, siluang. Dapat Mas Bro. Wah. Ini ikannya itu rata-rata segini Mas Bro. Wah. Segini sobat semua ikan wader. Nah, segini Mas Bro. Dapat lagi Mas Bro. Wah, nih. Wih, dapat lagi Mas Bro. Dapat lagi. Babon ini. Babon. Ganas ikannya. Wah, dapat berapa kilo nih? Nah, ini anak saya ini hobi banget mancing. Dari tadi water. Yuk kita mendekat, kita lihat permainan pelampungnya. Bagaimana ganasnya seekor wader itu. Kelihatan nggak itu? Wah, belum, pelan-pelan. Mas Bro, lihat Mas Bro. Lumayan nilem. Lumayan Mas Bro, nilem. Ini yang pakai cacing ini. Kalau pakai cacing dia lumayan.
ikan kecil-kecil kayak gini kok bisa dipancing gitu nah. Nih ikannya Cah. Hasil buru-buru. Hasil berburu hari ini Cah. Kasih dekat biar kelihatan. Nah, jangan dekat-dekat, mundur lagi. Nah, tuh. Ini mancing kok kayak nyeser ya, kecil-kecil. Oke lah. Nah, ini hasil mancing hari ini. Ya, seperti ini hasilnya ikannya. Ini agak lumayan gede-gede nih. Nah, ini kecil-kecil. Oke, sobat semuanya, mantap ya. Mantap. Ambil peso. Oke, terima kasih sudah menonton. Mantap jiwa, mempesona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.